musica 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 ma con chi stai messaggiando di così importante? con la mia ragazza non è che sono come te perché me la sono trovata la ragazza tu con una ragazza tu sei troppo geloso ma che dici giusto, normale ma almeno è buona è un pezzo di cunno è già come la video perché la devi vedere? l'ha già vista mio nonno è approvata è buona? è buona è buona e che ti pare? bravo bravo la moglie è pronta a mangiare? mi rispondi si o no? ancora no vabbè uno cazzo senza acciare è buona vabbè allora me la presenti più in là domani mi devi portare tu che me la devo vedere per la prima volta ma tu la macchina non andai? no mi devi portare la in una panchina una panchina ammucciata ammucciata perché? così non la vede nessuno e tu non sei geloso? non è che sono geloso il giusto il giusto ma perché ti aspetto? no no sei sicuro? sì sì sicuro sicuro ti aspetto eh? ciao mi fai appena a peni poi? sì sì e mi due venti a peni, ciao amore amorebec Uno che cazzo si? non sei così in te foto Ero ora arrivi Quando non lo m belly damo OOOOOOO OOOOOOOOOOOOOOOOOOOOOOOOOOOOOOOOOOOOOOOOOOOOOOOOOOOOOOOOOOOOOOOOOOO Eh...L'amore Lasso me stare, lasso il mio! Non ti faccio niente, scendi, vedi! Vedi pigi amica! Che son faccio un mascolo il mio! Ma dove ti servo io? Scendi, il capo devono preparare la cartura! non lo so io ti amo no vado a un di noi tanto me niente trovo vabbè mo blocco la tutta e parte e ti cacciare sto peggio da ragione da ragione da ragione dall'amore non si scappa cucciolino cucciolino e mo bene che andiamo e manchiamo musica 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 musica